біздің фантазия, сіздерді елестетіп көріңіздер. Түрмеге отырып шыққан мысық. Мяу. Таксиде оған қызықты оқиға. Мен шофермін. Братан. Жай десе, отын алып баратсың ба сен? Түш машинаны. Түр багажник. Түр ма мен уже? Аш багажникті. Қылжық. Мынау не? Отын? Не дейсің енді, отыр машинаға. Аға. Не ол? Мал алып келатқан жоқсың ғой? Түш машинаны. Мал тасып жүрсің ба не? Ашсыз багажникті. Не мынау? Қой. Не дейсің енді маған? Отыр, жалаң аяқ. Отыр. Братан, қыз алып қашып келе жатқан жоқсың ғой, жай десеш. Түс машинадан. Аш багажникті. Мына отын, мына қой. Қыз қайда? Ұрған шығам мынау. Қазақстан эстрада жұлдыздары, диета кейзет тобы тойда... Диета кейзет тобы тойда 10,000 теңгеге өлең айту үстінде. 10,000 теңге. Тарас шахардан Шымкент шахарға су құйжасың ба? Нормально, сөйлеңіз. 100,000 теңге. Тарас шахардан Шымкент шахарға. 1000 долларға. Тарас шахардан Шымкент шахарға. 10,000 доллар. Тарас шахардан Шымкент шахарға. 20,000 доллар. Тарас шахардан Шымкент шахарға. 30,000 доллар. Дүние, қу дүние.